Merci, Här President. An deene viru knapps zwou Woche sinn zwou Etüde relativ zäitno presentéiert ginn, bäi deene Lëtzebuerg quasi am europäesche Verglach ganz vir am Peloton ass. Déi eng ass déi vun Eurostat, iwwert déi mer elo hei schwätzen, wou Lëtzebuerg sech hannert Rumänien op Plaz zwee plazéiert, wat den Undeel vu jonke Working Poor ugeet. An déi zweet, déi, mengen ech, den Dag virdru presentéiert gouf, dat ass déi vun der grénger Fraktioun am Europaparlament, aus där ervirgeet, datt a kengem anere Land de reelle Besteierungstaux esou niddreg ass wéi zu Lëtzebuerg. Op der enger Säit also stelle mer fest, datt déi déck Profitter an déi héich Beneficer esou niddreg besteiert ginn wéi soss néierens, an op der anerer Säit gesi mer, datt den Aarmutsrisiko, och wann een natierlech methodologesch Froe stelle kann, awer an der Tendenz ëmmer weider klëmmt, dat seet eis och de Statec, wa mer eis déi Rapporten iwwer Travail et cohésion sociale ukucken, ëmmer weider an d'Lut. Dës Kéier ass et besonnesch siichtbar an interpelléiert et, well et sech ëm Jonker handelt. Dës Etüden an déi Zuelen, déi aus hir ervirginn, sinn eigentlech net nei, mee se akzentuéieren éischter eng Tendenz, déi mer schonn zënter Jore musse constatéieren. Se sinn eng Zort Fotografie vun eiser sozialer an ökonomescher Situatioun hei am Land. An et resuméiert sech awer ëmmer méi, nämlech datt déi sozial Inegalitéiten auseneeginn, déi Räich ginn ëmmer méi räich a gläichzäiteg geet d'Zuel vun deenen, déi ëmmer méi Problemer hunn, déi zwee Enner um Enn vum Mount zesummen ze kréien, gëtt déi Zuel ëmmer méi grouss. A mir mengen, datt dat zwou Säite vun där selwechter Medail sinn, well wann ee vun Aarmut schwätzt, da muss een och vu Räichtum schwätzen, well genee dat, dorobber baséiert och d'Berechnungsaart a Weis, net nëmme vun Eurostat, mee generell, déi och vun alle Länner akzeptéiert ass, wéi een de Medianrevenu rechent a wéi een deen doraus resultéierenden den Aarmutsrisiko hierleet. Dat ass net nei a mer stelle fest, datt an de vergaangene Joren an bei deene selwechten Zuelen déi ëmmer weider an d'Lut gaange sinn. Duerfir mengen ech, datt eis net vill gehollef ass, wa mer elo alleguer hei drop opmierksam maachen, fir elo déi eng Etüd Eurostat hei ze relativiséieren, well mer ginn, mer gesinn a sou villen aneren Etüden, datt déi Tendenz awer bestätegt gëtt, och vu Statec-Zuelen. An ech denken, datt wann all fënnefte Jonken zu Lëtzebuerg, deen tëschent 18 a 24 ass an dee schafft, an dat ass, mengen ech, e wichtegt Element an der Diskussioun, datt deen no beim Aarmutsrisiko ass oder riskéiert doranner ofzerutschen, da bräichte mer, mengen ech, awer vläit och méi eng grouss Debatt hei am Land vum Nation Branding, vum Space Mining a wéi ech haut geléiert hunn, vun de Space Ethics. Da si mer matzen an enger Tendenz, déi ëmmer manner Jonke gleefhaft Perspektive bitt, fir en éierbart Liewen ze féieren, oder, wann ee seet, et geet ëm Inegalitéiten, besser ausgedréckt, fir e gerechten Undeel un deem ze kréien, un deem Räichtum, deen an eisem Land geschafe gëtt. An deene puer Minutten, souguer wann den Här President mer eng Spautz-Minutt bäigëtt, kann ech just eenzel Elementer oppicken, déi déi Chantiere sinn, déi ee misst ugoen. Dat Éischt ass natierlech prekär Aarbechtsverhältnisser. Mer stelle fest, datt déi, datt do eng Tendenz ginn ass an deene leschten 10, 15 Joer, d'ailleurs och politesch begleet, fir datt den Ufank an d'Beruffsliewen ëmmer méi prekär gëtt, Stéchwuert onbezuelte Stagen, Stéchwuert prekär Beschäftegungsmesuren, déi fir vill Jonker scho zum bal klasseschen Astieg gi sinn an d'Beruffsliewe, ganz dacks, entweder, wann iwwerhaapt, da just kaum iwwer dem Mindestlounniveau bezuelt. D'Tendenz gesi mer och, datt Jugendlecher verstäerkt, net méi klassesch iwwer CDI, mee iwwer CDD agestallt ginn. Mer wëssen, datt mer weidere Chantier um Mindestloun hunn, dee ganz no un deem, un där Aarmutsgrenz ass. An dorunner ännert och déi Erhéijung vun 0,9 Prozent relativ wéineg, respektiv ass just eng Drëps op de waarme Steen. Et sinn awer grad déi Kategorie vun 18 bis 24 Järegen, ëm deen et hei geet, wou mer feststellen, datt de Sozialsystem immens graff. gesponnen ass, well et sinn nämlech genau déi Kategorie, déi, an dat wësse mer schonn beim RMG, obwuel 90 Prozent vun deene Leit, déi de Complément RMG kritt hunn, Leit waren, déi geschafft hunn, esou ass et grad bäi dëser Kategorie vu Leit, vu Jonker ënner 25, déi schaffen, déi net kënne vun den Instrumenter wéi de REVIS profitéieren a wou een dann einfach soe muss, do huet eist Sozialnetz an eis Sozialsystemer awer, mengen ech, nach Nohuelbedarf. Mer bräichten och eng seriö Analys iwwer d'Garantie jeunesse, wat se dann wierklech bruet huet, ob se wierklech et fäerdeg bruet huet, de Jonker eng Perspektiv ze bidden oder ob se éischter do war fir Statistike méi schéin ze maachen, wéi se a Wierklechkeet sinn. Mer missten natierlech iwwer de Logement schwätzen, iwwer déi héich Loyeren, déi et Jonken ëmmer méi schwéier mécht, fir selbststänneg hiert Liewen ze maachen. Den Hotel Mamma, wéi e fréiere Minister et eng Kéier despektéierlech genannt huet, ass net eppes vu Lidderegkeet, mee et ass fir vill Jonker déi eenzeg Aart a Weis, fir iwwerhaapt kënnen ze liewen. Mer bräichten en anere legale Kader fir fir aner Wunnformen a mer mussen, wann een iwwer Logement schwätzt, och eis bewosst sinn, datt et net duergeet, selwer ze bauen, wat mer dringend musse maachen, mee mer mussen och regulativ an de Maart agräifen, méi staark wéi dat bis elo geschitt ass. An natierlech, mer missten och iwwert den Educatiounssystem schwätzen, iwwert d'Formation professionnelle, déi nach ëmmer net op deem Niveau ass, wéi se eigentlech misst sinn, an iwwert e Schoulsystem, deen déi sozial Ënnerscheeder vun de Kanner éischter verstäerkt, wéi datt en nivelléiert. Här President, Et ass eng wichteg Debatt, déi hei ugestouss gétt, well et geet ëm d'Zukunft vum Land. An ech sinn amgaang, mäi leschte Saz ze formuléieren. An et ass eng Debatt iwwert d'Zukunft vum Land. Ech hoffen, datt mer déi och an de Kommissiounen kënne weiderféieren, verdéift weiderféieren an och eis enker iwwert déi Zuele seriö ënnerhalen. Ech soe Merci. Très bien.